Sanibonani molweni ndanamkela kwezisithiveni ngesiXhosa. Umsele kuke uyafika kwakhe wama nabantwana bakhe basuka esikolweni, abantwana bangamantombazana babethe bayohlolwa. So xa befikayo ke ufika ke baphethele i-gift bag ke uthi wayebathembise ngeefowuni abantwana. So uyazikhupha ke ngoku ifowuni unika lo ngokaMacele, kube ngokaMangwabe, kube sekuba ngulo kaSne umntana. Then kube sekuba khona nomnini athi ke xa ebanika abanike ke zirepishwe kakuhle ke ezifowuni zabo ke ezi-gifts nyana. Then abe sesithi kumnini ke andizukunika fowuni ke ngoba wena wawuthe ufuna i-keyboard. Hayi ke umnini ngoba ngumntwana athi nam ndiyayicela ifowuni andisayifuni i-keyboard. Axakeke ke ngumsele ukuthi eyi lo mntana undifake ekoneni ke ngoba kaloku mna bendithe ndizithembise ngento yoba ndizamthengela le keyboard because umnini wenza into music. So athi umnini hayi uyayicela yena ifowuni ke akasayifuni i-keyboard. Hayi kuthi kusahoywe leyo ke kube khona i-comment ethethwa ngulo mntana kaMacele xa eyivula ifowuni. Abe sesithi hayi kodwa ke lokutshuka lo mntana athi hayi didi it's okay. Kuthiwe hayi bo okay, athi umnini uthi okay ubulele kodwa khange avakale sithi uyabulela ke yena ke no hayi kodwa i-right akho nto. Athi omnye kodwa hayi ingxaki utata undithengele ifowuni imodel engemva kunale yam ngokuyibeka kwakhe. So yena unefowuni engcono kunale ethengwe ngutata ke. So lo mntana iyayeya le fowuni kangatsho noba enkosi uvele wathi nje okay it's okay. Hayi wathi kodwa i-right. Wabe sesithi kutata ke hawu uyandiphoxa ke ngoba lo mna andizazi ifowuni ndingene esitolo ndathenga. Lo mntana uthi nje imagine caba unale nto ithi uvele wangena eshop nje othenga nje ifowuni. Kamjongi uba ngutata ke lo igqibela utata akazazi izinto. So abanye bemane bemjonga ke noba bebenayo laa nto ke and utshilo kumseleka into yoba oyena mntwana bethe udinga kakhulu ifowuni ngulo kaMangwabi uMalwandi. Then ke lo kaSne akho nto ayithethayo ngaye. OkaSne guys umntana uphethe nje ifowuni wavula uncumile nje uba kuthethwa but umseleka akho ne-comment ayizisanga kuye kuyo yonke into ehlangene nezi fowuni. Akho nanto ayithethayo naye. Uthe sele ethetha ekugqibeleni ethetha nabo bonke sithi ezifowuni ubathenge because ke uyabakhuthaza kule nto babeqale le nto yokubheka kule nto yokuhlolwa. So ube baquka xa sethetha naye emfaka. Otherwise akho nto akhe lizwe liyi-one ekhe walithetha walisako. Laa mntana oko ethule kwakulaa tafile ubuka ifowuni qha abanye bayakhomenta into ekhombisayo uba nyhani yena ikhona uhlobo angatrithwa ngalo ngutamkhulu wakhe. So naye uyayazi loo nto but ke wamkela into ayinikwa okwangoku. So ke ugqibele ngelithi ke umseleku ke lo kaMacele umntana kuthiwa ngu-Owami makanikeze umnini le fowuni because umnini uthi ucela ifowuni and ke ngoku akazukwazi umnika ifowuni njengoko akamthengelanga. Athi lo kaMacele hayi akazukwazi. Utata ke no kaloku buthi lena ifowuni ayikho right and unayo wena ifowuni mnike because yena akanafowuni. Amnike ke athi sele emnikile kathathe kumnini ifowuni abulele kumnini ade aqhawulene notata ke. Phofu ke uthe before aqhawulana notata wathi umseleku xhawulanani ke to show that into ubuyabulela kuye. Uthe xa ethi uzawuxhawula kulaa mntana lo mntana kaMacele akafuni ukuxhawula. Uthe xa ethi uzisa isandla besesisi umseleku ke izoxhawula kum ke xa engafuni ukuxhawula kuWami. So uWami qale wasonga izandla wangathi nje akafuni. So xa ebuzwa ke ngoku sebesecaleni ke kwidayari uthe yena akakho happy ngale nto yale fowuni because utata wakhe umthengele ifowuni caba yifowuni nje e-cheap kunale yakhe. So abantu bexakekile kubona into yoba nyhani baneentloni ngale nto ithethwa ngulo mntana. Ekugqibeleni ke umseleku ke uthe ke kubo kumnini usazomthengela kodwa ke i-keyboard le beyicelile. Bonke ke baye bakhupha amehlo into yoba usazothengelwa i-keyboard ke umnini. Wabe sithi ke umnini andithi tata umnini i-keyboard yeyam. Kodwa ke watata ke izobe iyeyakho wathi kodwa ndizoyishera ke nabo abanye bathi ke bona kwalo kaMacele ecaleni phinde wathi ke no ka-understand uba kutheni le nto umnini ezothengelwa i-keyboard ekubeni ifowuni naye and ifowuni bengeyo yakhe ibiza ii-gifts zabo. So laa mntana mna ndimbona ingathi senintsi into eza nayo because ke besimncoma uMacele sithi at least ukhulisile abantwana bakhe banembeko but not kulo. Lo urude umntana akhange atsho noba enkosi kulaa fowuni ayithengelwe ngutatakhe. Uyithathe nje ngathi uthatha ntoni and waphinda wayeya uba uthengelwe ifowuni ngunotshiplayi ayiyo le anayo yena ifowuni. So asazi ke noba kukhona ingxaki ke kulo umntana umncinci okanye
kulabo Macele okanye uMacele ukhona apho ahluleka khona njengawo, but ke abantwana ekugqibeleni abafana sazi. Kodwa ke utatakhe uyibekile ke into ethi lo mntana uyifake apha engqondweni into yokuba udedi yena unodedi o-rich, so ilapha entloko, that's why efuna iinto eziphezulu. And ke ucacile uba ngoyena mntana uzomxaka noba sembhaqile utatakhe, nanku sesinikeza i-hint ngaye ke. Enkosi ke guys, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi, bye.